antuk banget kabrahmantian wiakti anggan Ida Sang Rama Déwa. Irika raris anggan Idané sakadi manulamé. Nyén bani marikosa buka déwék gelah dini di mercapada. Asapunika anggan Ida Sang Rama Déwa. Marikosa rabin mami. Apa buin kanti bani marikosa buka rabin gelah Ida Diah Matili? Bas kaliwat nista corat. Bas kaliwat nista corah dusta, dadi manusa mai manresti ka jagaté. Mirib irama kadén takut. Né I Rama Déwa, putran Prabu Luih Sang Prabu Dasarata, sing nawang ané madan katakutan. Tekén musuh mawisésa. Apa buin meseh mawisésa sakti né tandingin jani I Rama Déwa. Énggalang mai centokin jani I Rama. Da kanti makelo, jani teka mai. Édéngang buat kawisésan ibané. Asapunika kadi anggan Ida Prabu Rama Déwa. Sang Hyang Surya ngardi lemah. Wih, Sang Surya ané ngaé galangé dini di jagaté, asapunika malih anggan Ida Sang Rama Déwa. Sang Hyang Indra ané sakti. masih buat Sang Hyang Indra, prabuning suralokané ané kalintang mawisesa. Ané bani ngawirangang. Nyén bani ngawirangang buat meseh gelahé jani. Nah, mai irama rebung. Mai, mai jani, teka mai rebut buat déwék gelahé né, I Rama Déwa. Gelah bisa menahan kala. Apanga tawang né I Rama Déwa bisa ngandegang buat kawisésan Ida Sang Hyang Kala. Mamati-mati saluir seratang kasida. Apa buin buat himsa karmané ento? Saluir ané gelah saratang saluir karya sida kasidan kéto buat kawisésan gelah. Sapunika wecanan Ida. Inggih. Puput kadi punika daging wecanan Ida Sang Rama Déwa, sada kabrahmantian wiakti anggan Idané. Sang Laksmana gelis ngebakti. Miragiang buat daging kabrahmantian Ida Iraka. Digelis raris anggan Ida Sang Teruna Laksmana matur sembah. Ngandegan krodan Sang Rama. Sada ban-ban alon wewengkon wiakti anggan Ida Sang Laksmana. Mautsaha mangda sida ngandegang sakadi krodan Ida Iraka. Ngandan kasor. Raris matur. Sakadi anggan Ida Sang Laksmana, wiakti mapinunas banget ring Ida Sang Rama Déwa, matur Ida sané mangkin. Beli agung. Ampura titiang. Singgih pidaging nawegang titiang beli-beli agung, mungguing kawéntenan titiang arin beliné sané dahating tuna. Mapakéling mangda beli nénten salit arsa. Purun wiakti titiang mangkin nunas ring anggani déwané. Purun wiakti titiang kadi mangkin nunas ring anggan beli, beli agung. Mangdénya nénten sakadi anggan beliné metu salit arsa sakadi mangkin.